pak ni in ah Dahpakhuang Studio hong kawm, studio neipa Sawm Suante tungah zong lungdam i ko hi. Tuzan a kong hihpih ding pen Philippi a lian 3 a neu 18 panin a 20, ahi zongin a 20na hong hilhcian nuam ka hi a, ahi zongin i telsiam nadingin a 18 pan 20 dong hong sim ding hing. I Tedim Lai Siangtho ah hih bangin na gen hi. Singlamteh tungah Khrih a sihna thu tawh a kilehngatin a nungta mi tampi tak a omna thu a beisa hun a tamveipi ka hong gen khin a, tu-in zong khitui tawh ka hong gen pha kikkik hi. Amaute in amau pumpi deihnate Pasian zahin ngaihsun uh a, a maizum nading uh thute ah kisial zawsopin leitung nate bek ngaihsutin nei uh ahih manin hell khuk sung a tung ding uh ahi hi. Ahi zongin eite i hih leh vantung gam mite i hi a, vantung panin a hong pai ding pa Topa Jesu Khrih eite Honpa lawptakin a ngakte i hi hi, ci-in ah. Hih lai-ah, hih Lai Siangtho mun a phadiakin a 20na, ahi zongin eite i hih leh vantung gam mite i hi a, a cihna mun pen mi tampi takin i sim ciangin ah, Sawltak Paul in ah, Kha Siangtho in Sawltak Paul theisak in ah, vantung gam i pai ding a ngaklah dingin hong sawl hi ci bangin a kisim zel in ah, vantung gam pai ding bel ngaklah huai. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho mun in a gen pen ei vantung gam mi i hih manin ah vantung gam pai ding ngaklah ni a ci na na hi masa zenzen lo hi. Tua a ci zong na na hi lo. Hih lai-ah a gen pen 18 panin ah en leng, a nung a ma en leng, kician mahmah in ah, mi pawlkhat in ah Lai Siangtho pen amau utna na a lakhia in ah, a thu a deih bangbang uh gensak un. Tua bang hih lo ding. Tuzan a i hih sawm pen a nung ma a ma en nuam i hi a. 18 panin i et leh Jesu singlamteh a nuntakna uh tawh langpan in ah amau gilpi ding bek cih kammal a Greek ah na na zang in ah, amau gilpi ding bek khualin nungta om hi. Tuate pen Pasian thukhenna hell gam thuak ding uh hi ci-in na na gen. Ahi zongin ah ei pen vantung gam mite hi ci-in hong gen ciangin ah Sawltak Paul in a gen nop pen, Philippi khua ah pen Philippi mite pen amau kilawm gam mi, Mangpau in ah, Mikang pau in ah citizenship of heaven ci-in ah, kilawm gam mi sak mahmah, USA citizenship nei hing ci dan deuh pian, Australian citizenship nei hing, India citizenship, Kawlgam citizenship nei hing ci dan pian khat in ah, hih Philippi khua i cih pen Rome kumpi gam in ah, Philippi khua a lak khit ciangin ah amah gamno khat bangin ah, amah ukna nuai-ah, England kumpinu ukna nuai-ah, Africa gam le Australia gam khawng om, ahih kei leh India gam khawng om cih bangin ah, Rome kumpite ukna nuai-ah Philippi khua, Philippi gam zong a om hi in ah. Ahi zongin ah, Philippi gam a a omte pen a tamzaw pen Rome galkap, Rome te a dingin ah galdo, ahi zongin ah Rome khuapi ah mi tam gawp ahih manin ah Rome khuapi ah om sangin ah Philippi khua omsak suak, kumpi in a omsak suakte hi in ah. Amau Rome mi hi in ah, ahi zongin ah Philippi khua teng ahih manun ah, Rome gam hamphatna khempeuh ngah veve. Rome khuami bawl bangah Philippi gamah kibawl in, tua mana Rome khuami khat na na hih leh nang pen cianga sat phal loh, nang pen vuak phal loh, singlamteh ah thah phal loh cih bang hi in ah. Tua a hamphatnate uh pen Rome khuami hih mana, Philippi gamah a hamphatna uh nuntak khiatpih in ah, ki-Rome khuami sak mahmah in Philippi gamah nungta uh hi, hih mite pen. Tua bangte Sawltak Paul in a muh ciangin ah, tapidaw Khristiante kiangah, Philippi gamate kiangah, no pen Rome khuami ahih manun ah Philippi gamah Rome khuami bangin a omte bangin ah, no zong vantung gam mi na hih manun Philippi khua vantung gam mi bangin om un a ci hi ve. I telsiam tam? Rome citizenship a neih man vua, Philippi khua ki-Roman sak mahmah nungtate in ah, nang zong pen na gam taktak pen vantung gam ahih man tun Philippi khua nang pen vantung mi bangin nungta in, vantung mi bangah bangci nuntak ding cih dotna om thei. Vantung gam pen Topa Jesu in a gen ciangin ah, vantungah na deihna kicin mah bangin leitungah zong hong kicingsak ta in ci-in ah, vantung pen Pasian deihna a kicinna mun hi in ah, Pasian tawh naitaka kithuahna mun hi in ah, tapidawte pen leitungah i nuntak lai-ah vantung gam mi bangah nungta ding, tua pen bangci nuntak ding? Khatna, leitungah nungta hi napi Pasian tawh Jesu tawh kizom ding. Johan a lian 15na, kei lengguipi ka hi a, no a hiang, kei tawh nong kizop paisuak uh leh, kei tawh nong kizop kip uh leh a ci. Jesu tawh kizom ding. Nihna, vantung gam pen Pasian deihna kicinna ahih mah banga leitungah zong i nuntak hangin ah leitung mi bangin nungta lo in ah, i nuntakna nisima Pasian deihna a teel, Pasian deihna a sem, Pasian deihna bang thu a ngaihsun, mi nuamsa i cihte pen mi gilote thu a zui lo mi, mi mawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh kipawl lo mi, amah nopsakna ahih leh Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin amah thu a ngaihsunsun mi hi a cih mah bang, Pasian thu ngaihsun a, Pasian thu in a ngaihsutna zel, a leitung muhzia zelin a gamtatna zong a zelh. Vantungah Pasian deihna a kicin mah banga leitungah zong a nuntakna Pasian deihna a kicingsak mite na na hi un. Ki-Rom mi sakin Philippi khua a Rom hihna uh suanga nungtate na bang kei unla, no pen vantung mi na hih man kivantung mi sak unla, vantung mi bangin na nuntakna Pasian deihna kicing taktakin ah Jesu langpang kha lo, khasiasak het loin na nungta un, singlamteh langpante na na hi kei un ci-in ah, sawltak Paul in ah Philippi khua mite kiangah a vaikhakna hi. Na citizenship pen vantung gam hi a, tua ahih manin ah citizenship na neihna bangin ah na nuntak ding. Tu-in ah leitungah vantung gam mi bangin ah Pasian deihna cingtaksakin nungta dingin ah Topa in hong deih hi. Tua i hih theih nadingin dena Jesu tawh kizopna, Pasian deihna bang nuntakna i ci a, Pasian deihna bang nuntakna sungah i hih ding khat pen Topa Jesu in ah, leitung khempeuh pai unla nungzui suaksak un ci-in, nungzui cih kammal pen in ah a gennop pen dena i gen khatna Jesu tawh omkhawm cihna hi. A nihna pen Jesu sang naupang, Jesu i student, Jesu tung pan nuntak zia ding a sin, Pasian tawh kizop zia ding a sin, nisim Jesu tung pan thu sin a, Jesu tung pan a na sin a tua a semkhiate hi dingin ah Topa in thupha hong pia henla, vantung gam mi hih manin leitungah zong vantung gam mi bangin Pasian deihna kicing, i nuntakna kicingsakin nungta ni. Youth Project Lai Siangtho hilhcianna na ngaihsak khempeuh tungah lungdam mahmah hi. Lungdam, Topa thupha.